Rong rup kachokim pulote rong rup kachelanaji aphan lapen rong arat aphan kejaponji aphan rong asar abangke kenangsot binong. Laso ateng pen kedamtang Jangmi niphai 11 arni Hanjanglangso angkang Dimrolangso asar Chandra Sing Terang aphan Karbi aron pensi sarbat ponlo. Hako pirthe kangduk ahut pen phuru kasen kapinchong kapinthi tekang aron ateng pen rong rup sengdet lote rong asar donangji pu aron bi tekanglo. Kedamtang 1972 aningkan Dimrolangso pu arong amen irsi rong senglo. Karbi aron ajutang dokok ajoine kedamtang Jangmi niphai 11 arni adap porphai 9 apor malom pen rong asar kebat amei paman ponlo. Bangso ahut rong rup kechari ponji aphan pura apun achak lapen aron ingthim lim pen Chandra Sing Terang aphan rong asar bat ponlo. Rong asar Chandra Sing Terang ahin pen Karbi apoho lapen okbor pi pajirdun. Sar kebat amei along kachetongdun Sar Barim Longki Terang, Lun asar Kangbura Timung, Lam asar Kensing Bey, Chinthong Recho amen pen kachetongdun Chandra Hanse pen danglok ke-ongdung atum chetongdunsi mesen pen sar kebat amei pajut pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.